Hello viewers, apni khan sai ase NLTV Digital News. Moi Imlisin Lainchen. International Space Station pra aha ekta bhal khobor apni khan ke janai dibole mon ase. 9 moina rukha pichete astronaut Sunita William aro tai laga crew members khan, tai khan toh International Space Station chari kena ahi ase prithibi te. Tai khan aji phujor 10:35 AM te safar toh shuru kurishe. Sunita William aro dusra tinta crew members logot Atlantic Ocean of Florida te March 19, 3:27 AM te land kuribole ase. Spacecraft toh Earth atmosphere te 27,000 miles per hour laga speed te enter kuribo. Florida coast te rescue ships aro teams khan bi jaga te rukhi ase landing kuribole nimite. Etu logote team toh space pra prithibi te 17 hours bitor te ponchi kena jabole akha rakhi ase. Viewers, apni khan ke etu khobor toh aro ekbar janai di ase. 9 moina space te rukhi thaka piche te astronaut Sunita William aro tai laga partner toh US Florida coast te wapas ahibole ase. Aji phujor 10:35 AM te tai khan laga safar toh shuru hoishe. Sunita toh dusra tinta crew members logote Atlantic Ocean of Florida te March 19, 3:27 AM te land kuribole ase. Spacecraft toh Earth atmosphere ke 27,000 miles per hour laga speed te enter kuribo. Florida coast te rescue ships aro teams khan bi jaga te rukhi ase landing kuribole. Etu logot team toh space pra prithibi te 17 hours bitor te ponchi kena jabole ase koi kena akha rakhi ase. To viewers, etu duita astronauts toh jua sal June moina te prithibi chari kena International Space Station ponchishe. Etu piche te tahan toh 8 days piche te kunuba kam khotom hoi kena wapas ahibole thakishe. Hoile bi tahan laga Boeing Starliner capsule laga propulsion system te kunuba issues thaka pra ahibole napari kena 286 days rukhibole ulai jaishe. Etu piche te kali phujor finally ponchibole ase aro sob manu etu laga nimite tai jun ke rukhi ase. Etu khobor loi kena NLTV Digital News yate khotom kuri ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.